Ọse mwẹ, emwi ne uwẹ khian ya agbọn na khian, gba mwẹ igho, u gha werriẹ owa. U ladian ọvbokhan Italy ne ọ ya khian igho guẹ o. Iwinna igbinna. Dọmọta. Bọgẹ, dọmọ. Lawa. Dọmọ. Emọ. Ọmọ. Jẹ ne ma rhie wẹ. Ẹmwẹ owa na wa wia gbe. Jẹ ka na nọ. Ne kere nọ, ọ wa da mẹ na. A da họ na. Dọmọ. Mẹ nọ, ọ ghi a, iran wẹ iran iwinna ne iran nọ dọlọ, iran dọlọ ẹre. Iran a vbe mu ẹre ru mẹ na kpata. A ru iran, iran a fu ẹre ru mẹ na kpata. A ro gbe wẹ ne a hin iwinna. Te mu ẹre na ta. I dọlọ ẹre. Dọmọ ta. Wẹ nọ. Vbe a te na owa na, ẹguẹ na kpa. Ya yọ ẹguẹ na wu. Ya wa wo, ma wa wo nọ mwẹ. Lahọ. Gu mwẹ tama ruẹ. Lahọ o, I ye erha emwi ye emwi yan wẹ. Rhie emwi ne u kpa hin owa na rre, ẹ i te rhie owa na vbe uwu. Owa ne uwẹ ye na, ọ ya gba vbe nẹ ne imẹ vbe ore na. U tama mwẹ, u tama mwẹ rre. Mẹ ọ wẹ ne u ye ebe nẹ, ọ wẹ la iwinna. Nana khuẹ. A yi wẹ uwẹ emwi a? Ekhue mu wẹ. Ha? Avbe ikpẹ nene emwi na ru na, ọ khian khian. Vbene uwẹ ye vbọ, a miẹn eke tomatoes, uwa ya khian vbe uwu na. Libun gua do ya khian vbe vbọ. Eso ya da igho ke igbe gba khian. Vbene uwẹ ye vbọ. Emwi wa ta, de igho rrọọ ya mẹ te vbe duẹ. Igho na. Igho rrọọ epa. U lo vbe ọtọ, wa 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 na gọ wa yi. Egbe mu ẹre. I gha wẹ egbe ne wa yan mu egbe o. Ọ vbe ẹghẹ kẹrẹ kẹta. Dọmọ. Wa ro wa ni wa ye, wa re. Mẹ ma vbe miẹn vbe gha ro gbẹn gbẹn ye yan na. A wa gbọn. Baba. Ọ ya ma da ni da. Baba. The last one that you nọ kha, ọ kha. Ọ wẹ a do rhẹ ma ye kua ma ha to wa. Ighẹ ekhue nẹ, ma vbe miẹn zẹ. Ọ wa ma. Mẹ ọkpa ya rria. Ẹre otọ, ẹre otọ. Emwi ma wa do ọra hia. A i do nọ nọ, a i nọ. Vbene u ye nẹ hẹ nọ wa nẹ. Wa ke na kẹmwẹ na wẹ na. A wa vbe na wẹ, na mẹ nẹ kun yo ya. Ẹke la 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 na mẹ nẹ kun. Ọgọ hẹ ọkẹka. A yan mu gbelegbe. gba mwẹ vbọ rre. Ma ya nẹ ẹmwẹ Osanobua, sẹ Osanobua gha ra. Yọ, ọ khuẹ ne ọ khẹke. Ọ khẹke na rre de wẹ emwi yo, na rre de gualọ emwi na wẹ hẹ. Ẹ ma rre ma ya kuta, a rre zi oyọ mwẹ na. Uwẹ wan yọ wa ru mẹ tuẹtuẹ. Ah, vbọ khin? Uyi ne ọ gie evba. Egbabọ wa wẹ evba nẹ. Ẹvbo na wa rria, emwa rẹn ya ro. Gbe wọ mwẹ. Kene ọ wẹ ọ wọ mwẹ gbe. Usẹ rẹ ẹrọnmwọ na wa ye na. A gha miẹn igho, a miẹn evbare ya dẹ. Evbare gha rrọọ, a miẹn igho ya dẹ. Ọsẹ wa ukpe eva gbalaka rrọọ vbe orhu, I ma ra. Ghẹ ogieva nẹ. Ukhunmwu ọkpẹ ne ọ ke fi, ukhunmwu ye fi, ọ khian rhie vbe a fi, ẹ i na gbe egbe uwa ye otọ nẹ. Ah. Ẹ na ma suẹn ọnrẹn. Ọ ye mwẹ wu ma odun ẹmwẹ ne I ta na. I wẹ ẹmwẹ ne u ta. Emwi ne ọ ma gie uwẹ rẹn wẹẹ, ẹdẹ owẹ de egbe ma ọkhọ ọmwa, a tobọ ọmwa ọkhe ne egbe. Uwa, ẹghẹ ọkpa rọ ne uwẹ a ya miẹn fi werriẹ, rhunmwuda wẹ vbene emwi hia rhirhi lọghọ sẹ vbene a ye uwa ye na, a khuẹ ẹdẹ ọkpa ẹkhọdẹ ọkpa, ovẹn a da gualọ idagbo, emwi hia de hẹnhẹn. Wa yọ ni kha. Fi odẹ wẹ werriẹ. Ọnii ka tama na wẹ do wẹ de egbe ma ọkhọ ọmwa, a tobọ ọmwa ọkhe ne egbe. Deghẹ emwa agbọn ruẹ ma fi werriẹ, wẹ tobọ uwẹ fi ẹe werriẹ, ne ekhian ne ọ ma. Ọ ye mwẹ wẹ emwi ne ọ rre ọmwa orhiọn, ẹ i wẹ ẹre irẹn vbe orhiọn. Ee, ma rẹn ne ọ rre ọmwa orhiọn, rhunmwuda emwi ne imẹ khare wẹ, wẹ tobọ uwẹ, ẹ ọ khian zio, gbe ikpia khian wẹ dagbọn mwẹ. U ghẹ ghi zio nẹ, u ghi zẹ odẹ ne ọ khẹke ne uwa la. U lẹ vbe amẹ adogban nọ. I zio re. Na sọn I wa ruẹ. Ẹhẹn, na ye mẹ yi. Na wẹ, I gha ho ne ọvbokhan mwẹ do a rrie ẹvbo ebo. Na ọ winna, odọ, ne ọ rhie igho rre. I la hin sẹ na rre, ọ kpẹgbe. Ẹki a ma wo, a ma wo, a gha fe ne ovbi ogo ya tọ fi sẹ na, I ghi mwẹ obọ vbọ. I ghi mwẹ obọ vbọ yeye. Ẹ i gbe na ya wọ mwẹ. Agbọn na ye. Ẹo, I ma yayi ẹmwẹ ne u ta. Wẹ na mwẹ ne ọ gha rrie ẹvbo ebo, ne ọ winna rre. Ẹhẹn, oloko ne ọ miẹn igho rre odọ. Ẹo, gbọ na ye wẹ, ne ọ ru wẹ gha rrie ẹvbo ebo, de usẹ ọkpa ne ọ ghi sẹ uwu ẹgbẹe na ne ẹ i sẹ emwa vbe. Usẹ gha sẹ urre, ọ ghi wu uwu agbọn na ye. Erriọ te nọ. Wẹ ma wẹ kina, ne ọ wu wẹ, ọ wẹ wẹ ne ọ fi owẹ ye oha. Vbe, Uyi, ẹ fi owẹ ye oha. Ẹ osu ka kpa gbe vbe ẹvbo ebo. Iran wa winna vbe ugbo tomato. Eso rrọọ ne ọ guọmwa mọ. Eso rrọọ ne ọ họkpọn nọ mwa. Ihi, ọ gha sẹ vbe yo ye, mọ suan. Ọ gha vbe agbọn. Ne I wa ye na ma nẹ. Vbene na ghi wọ suẹn, u ghi gele miẹn ọmwa ne ọ ka ruẹ do ma ghi miẹn. Emwa hia gha san rran ru asan ne ọ de ye rẹn. Wẹ tu wẹ vbe rhan ruẹ wa, u san de ye rẹn. Agbọn na ye, larre ọtẹn mwẹ, a to rrie ọkpa, ẹ ọ ma sa kiri rrie ẹmila, a fian wu wa rrie ẹmila ni nẹ, du ma emwi ne do ya kha. I te wa sẹ mwẹ okhin, wẹ I gha mu otẹko mwẹ ma wẹ gu wẹ guan, u tama mwẹ odẹ ne I ra la, ne I miẹn eke na rhie ẹfe. Ẹ i tama wẹ na. U na. Ẹ i tama wẹ na. Rhunmwuda otẹko ẹre ni ne ọ ma ma nọ. Ọkpa vbe ne ọ de, ọkpa vbe usun ne ọ si mwẹ fi ogue ne I ye na, ẹ i okhin. U mwẹ ẹwaẹn. I tae nẹ, urhe eke ne ọ rre uwu rre, ọ vbe gie ebo die wan sẹ ẹre nọ, mẹ ọ yan okhuo, mẹ ọ yan emwi ne ọ mwẹ, mẹ ọ gie ẹre, a wa ẹrọ. Ọ ghe agbọn ma wu, a rẹn ne ovbi ogie ya tọ fi sẹ, I gu ọmwa mwẹ obọ vbọ, ẹvbo ebo ne ọvbokhan rẹn gha ye. Nu awo, awo, awo. Ẹ i mẹ ọ wu, wẹ mẹ yayi wu mu kọ. Rhunmwuda u khian rẹn ru, ẹ i vbe owa, ẹ i ya ma ruẹn. Idọla, ẹ i mẹ. Ẹdo wẹ ne otobọ vbe sẹ, ọ sẹ emwa na ma rre. Wa eva na, Ọre mẹ, I ye ẹdẹ mwẹ ẹdẹ. Vbene ọ sẹ gbe ima vbe owa na, a tama uwa, ẹre ọ ba. Wẹ ne ori, uzọ ne eva wa ye na, u ma ghi sẹ, a i tọ vbe izẹ vbe uwa na rrọọ. Ne owa a dee nẹ, u ma he rhie evbare agbọn. I na zẹ vbe na wẹẹ, igho ni I gha miẹn vbe ebo. Ne ọ winna vbe ebo, ne ọ gha rhie igho rre, ma ya rhie evbare, ma ya rhie owẹ ogima, ma gha kpe ra, ẹ i vbe ne I wa tama uwa. Baba, ena hia ne uwẹ wa ta na, mẹ ma dẹ, mẹ ma dẹ o. Iye mwẹ gha gha rrie ẹvbo ebo, ọ khian sunu da ima, a i khian gba aro ghi ima. Sister, mẹ nọ wa. Ọmọ wẹ vbe khian. Vbe erha i rre owa ba? Iye, wẹ rẹn wẹ baba i tie uwẹ ọvbokpia vbe ọvbokhuo. Uri, I rre emwa na. Osanobua mwẹ gba aro ghi ima ya fẹẹrẹ. Mummy, ẹzẹ ẹre, ah, mummy, u khian rrie owa, na wa de jeans gu mwẹ na. Emwi kherhe ni khin. Jeans kevbe T-shirt, kevbe canvas, kevbe boot, ne I ya gba. Sokpan ni mẹ sẹ wa, emwi kherhe ni. Ẹhẹn. Ẹ, Uri, ọghe ọtẹn ni kherhe. Vbe I gho nọ sẹ, ọ wu ebe ne ọ gba aro ghi ima. A kevbe lele ugie Osanobua na biẹ ọmọ okhuo. I vbe mwẹ okhuo vbe wẹ, I vbe a kevbe ọre dọ na gba aro ghi ọmọ. A wi. Ija, emwi te mwẹ ma i tama na, I gha bọbọ ta wa khian gba aro ghi ima, emwi dan ma nọ, levba sẹ evba, ọ wọ yi ma. Usẹ ne ima ye vbe owa na, ọ ghi ye o. Uri, ma gua mọ na ladian baba. Uri, ọ la wẹ na. Ọ ma ye nọ ye. Uwa do wa. Wa ghi wo ladian na, ma ya la ẹta na nọ wẹ. Ọ mu wẹ kpa. Vbe khin, at least, wẹ ne ghọghọ wẹ iye ima khian rrie ẹvbo ebo, at least, ne imẹ a rọ ke town na, vbe iye mwẹ ọ khian rrie ẹvbo Europe. At least, ya suẹn ye T-shirt, ye canvas, mẹ a shine vbe ẹre na. Uwẹ ghi ho ne I ya rrie ẹvbo ebo ne ọ ya gbe igbe a kia, rhunmwuda wẹ, u ho ne u gha ye T-shirt ye jeans, ne u gha ye party vbene uwa yo. Ọ ma, wẹ wa ya mu sisi, ne u ya rra, ne u miẹn na fi imọto. Ọ wa wa yuẹ, ọ wa yuẹ, ọ na wo, ọ wa yuẹ. Ẹ wa wẹ ya, ẹ ọ ya mu boyfriend vbe ya sisẹ, ẹ? Iran tama wẹ wẹ igba gia ọkpa, iran ya gbe vbe nene Europe. Iran vbe mwẹ iwinna, vbe ne iran ya ru, at least, iwinna rhọkpa iran ru. Even sef, ẹ te iran vbe, avbe ni ya gbe igba gia, ugbẹn ma miẹn owa ne iran bọlọ ye otọ Ẹdo na, ẹ? Ọ wa wa yuẹ, uhunmwu ne ọ gualọ usẹ, ọ wa khin, uhunmwu ne ọ gualọ usẹ, ẹ? Vbe ọ dọba, ne ọ ma mọ. It's your business. It's not my business, at least. Ew! Ọ ka bọ da mwẹ nuẹn gbe. Oya, ẹ i rhọn te egbe muẹn, ẹ i rhọn te egbe muẹn. 30,000 naira. A vbe yo ni igho ọmwa o. Emwi bun na ya ru. So, erriọ ọmwa vbe sẹ, a vbe talọ yọ. So, ọmwa wia vbe yo. Ah, you ta wena ye? Ee, Ota. Vbene ọ tota. Wẹ ni biẹ ka na tobọ ta. Wẹ worry, a wa mudia wa na. A wa mudia wa na. Ọvbokhan mwẹ na khin. I ma rẹn wẹ gba viẹ ne ẹ dia. Ina wẹ ne ima do miẹn. Wẹ i bu ẹdẹ nẹ na. Wẹ i ye wẹ nẹ. Madam, la ẹgbẹ, la ẹgbẹ nẹ. Ẹ i wẹ si aga. Tota, wẹ u gha viẹ ẹmwẹ na ma, ma vbe nọ wẹ size ẹre. Tama ọ mwẹ gbe. All right, then, Mẹ te mu emwa ni kọkọ vbenian. Wẹ fẹ. Vbene u ya rinmwian mwẹ gun mwẹ guan. Yeah. I will just consider that. Wẹ fẹ. Since wa ka miẹn the money iri ere. Problem, you know. But emwi ọkpa ne ọ khian sunu na is that I have to test her to make sure wẹ a de ọ, ne irẹn dọ sẹtin mu emwi nana. Ah, problem, no, there's no problem. So, ọnii ọ khian isi ẹre na wẹ, Ọba. Ọnii ọ khian isi ẹre na wẹ, irẹn khian lele uwẹ a rrie owa rẹ. You are leaving her behind. No, yeah. Yes. No problem, you know. Mẹ vbe gena test, a de ọ sẹtin mu emwi nana wẹ na wẹ dọ. Okay. Okay. Ugbẹn vbe I ghi ha sa na nẹ, emwi ọvbehe ye rrọọ nia wa. Well, since you have a behind 30,000 naira, I don't think, no, emwi ọvbehe ne imẹ a i tama uwẹ, you are late, no. Ne uwẹ vbe ke ne uwa vbe rhie ẹre yo, uwẹ rhie ẹre a gha ne uwu na yọ egbe. Yọ vba sẹ. As for me, mẹ a vbe ru ọghe mẹ vbe nian. Wẹ. So, no wahala. Uwa sẹtin ru emwi nana mẹ, u na ru ọna mwẹ uhunmwu. Ya wa kpọn wẹ, vbe gẹdẹgbẹ a ya kpọn wẹ. Na kpọn wẹ, sẹ wẹ na wẹ ọre. So, I have to do it well. Ọma, mẹ khian gha rrie owa. Lahọ. Yọ. Ẹhẹ. Ọfẹ uwẹ. Ọma o. Owiẹ ọghe ide. Owiẹ ọghe ide. Lahọ, wa. No. Aye wẹ. Kọ. Owiẹ nọ yẹ. Lahọ. Problem rọ. Yeah. But we modo. So, read my time, no? A i vba rrie owa. A i vba rrie owa. So that, Idọla, ẹyi mẹ a wa. Erriọ na so khae, erriọ na so khae. Idọla, ẹyi mẹ a wa. Isiaro wẹ, ọvbokhan na mu ebo rrie Ẹdo. Baba. Ọna. Iye mwẹ wu. Ẹhẹn, isẹ a yọ ọghe ọse mwẹ ne ọ rhie ẹre ẹvbo ebo. Dede uwẹ na ye si iran vbe a ye otọ nọ? Ọ wẹ ebe eso rrọọ ne a ru, iran vbe mu efoto, kevbe ọkpa ne a tie visa, I na wẹ ne ọ wa tota odọ nii. Mẹ ma rẹn ẹdẹ ne a ya miẹn owa ta na sẹ mwẹ. Yi, yọn vbe ya ru embassy ne ọ rhie visa ne ọmwa, abi asọn vbe ya ru visa? Hey, ogiemwi. Ọ wa na vbe mu lele egbe vbọ. Uvbi, vbene I te rhan ro, gu mwẹ miẹn iyeke ruẹ ibẹghe. La wa jẹjẹ, u de ye ẹtin. Iye na sunu na rhie igho rre nẹ wan. Egbe ni ẹre wa ya gu mwẹ gu ba mwẹ igho ni. Uzoa. Ahọ na rhie ba mọ koko, wẹ, uwẹ wo gue, wa wu yi. Ọ gu mwẹ mu ayọn na, gu mwẹ tuẹ kua. Ah, ọvbokhan ruẹ o, ne u ya do ẹki o. Ba mwẹ igho, u na khian ọviẹn ọmwa. Ekhue wa mu mwẹ, u fa ikpia Ẹdo rua. Osa mẹ rinmwian ne ọ rhie ukpa ye Devid ne uwẹ ye o, ne u mieke na bẹghe odẹ o. Ah, ọse mwẹ o. Idọla, ẹyi mwẹ a wa. Ọ do dẹ. Ma. Chairman. Ọ dẹ. Wẹ se, wẹ se. Dẹ wa mẹ kore la wẹ. Ofe wẹ o. Mommy, la wẹ. Problem, no problem. Ẹ worry. Mommy, ah, mommy, mẹ trust wẹ na. Ẹ ga ọ tuẹn. Erhunmwu wa hẹ ya swear o. Mama vbe gbegbe. Wa sẹtin wọ na mẹ, I sẹtin kpọnmwẹ. Problem dẹ dẹ rọ. Chairman, come. Mẹ trust wẹ na. Ah, we trust, we trust. Ah, yes, yes. Mommy, ekpọ na, ẹ, oyan wa mu le. Ne ọ vbe kpọlọ sẹ na, khian wa mu rre kọ. Wa fẹ ko. Mu egbe ọnii rre. Wa fẹ ko. Ọ miẹn, miẹn, miẹn o. I trust wẹ. Wẹ, uwẹ fo, usẹ wẹ gualọ, u nọ gualọ usẹ. Wẹ. Iya, ọ wa gbe, ọ wẹ ima ka sẹ ghi mama ya kan. Ọ ma, ibe jọ. Wẹ sa wẹ 20 naira. Ẹ, mẹ wa dẹ na, I ya ti ma tọ nọ ẹdẹ kẹ mẹ. Ọ wẹ, ne I ka vbe dẹ ghi ma vbe a sa. Mummy, ma ka wo wa, ohun gu ha mẹ. Ba mi wa nẹ egbe gu. Iru wa a ri wo na ba. Awa, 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 a, ti hẹ wa jẹ fun ka wa. Dẹgẹ dọla. Ọ ma sẹ nọ ya. Ọkpẹ ni mẹ ke kpẹ o, enene dọla si, ma miẹn, ah, ma miẹn enene dọla. Ani kina yi. La wa ma gbọdọ. Ogo wa nẹ. Iko, agbọnra ye, ukpọnọ wẹ ra wi ga yi. Ha? Ye agbọnra ye fi owa. Amare nẹ. Mu ya fa ni ga yi yọ. Amare nẹ. Ẹkọ lẹ fi ga yi. La ọ fẹ, igho mwẹ, igho wa do yi. Vbe igho mwẹ mẹ? Epa, lahọ, igho re gu ẹre. Igho re gu ẹ? Igho re gu ẹ? Mẹ ọ wẹ ne uwa dee vbe ẹdẹrẹ na. A kene ya ru ya fẹ, ọ ma sẹ obọ. Ne u lahọ, ne u zọlọ eva kẹkan mẹ. Agbọnna ye. U zọlọ eva. Ẹ rọ gu ẹ ba enu ẹ ra? Ẹ o, lahọ. U ye dẹ mu hẹ. I re gu ẹ ba wẹ ra. Yare, I ka vbe tama, I ka vbe dẹ, u de vbe ne u ma yan ya la iwinna. A nọ miẹn gọọmenti ku ẹ, mẹ ọ ku ẹ iwinna. Ẹ, ọnian ghi ye na na. A ku sẹ ne ọ ku ẹ na, mẹ ọ rhie ẹre vbe kẹ ya dia. Na te na rre na. Ha? Lahọ, lahọ, I gha ha. U zọlọ eva kẹkan wẹ u rhie mẹ. Ẹ. A i miẹn kẹ ne I debe mu ke nẹ ga. Wẹ vbe yọ. Irẹn. Wẹ vbe yọ. Lahọ. U zọlọ eva. Mẹ i rhie mẹ. U zọlọ eva ni. Ẹ. I gha rhie ẹre nuẹn. Banbanna, u zọlọ eva gba ya. Te imẹ khian vbe zẹ gie kpa hin emwa rre na khian. Te u zọlọ eva ni ghẹ gba wa mwẹ. Ukpọn ọkpa nọ, u zọlọ eva ni gha gba na rre. Ne ọ rhie ẹbo ne ọ dẹrọ, ẹre a ghi wa miẹn. I gha rhie nuẹn. Wẹ sẹ, uwẹ mọ do. Uwẹ mọ do. Baba, mẹ ni ka yi. Ẹ? Edọla ọba eke gẹdẹ ya rre. Ọ gha rre. Akutu da rrie eke, ẹdẹ i rrie igho, ẹre ka ye rre na. Ukpo na mu gbẹrẹdẹ. Ukpo ni, ọni sẹ nuẹn, ọni sẹ nuẹn, wa i yọ ni ya na. Gbo vbe iyọ guan. Wa i yọ ni ya na. Gbo vbe iyọ guan. Oku edọla. Seems particularly meaningful in these two nights when the wound Hello. Yeah, I come from Torino. I tell ni guero uvbi guan. Okay, wẹ sẹ. Kọ, emwi ya vbe die. Avbe uvbi ruẹ. Akpọnmwẹ. Ẹn, edian vbe zẹ ye. Iran te phone ke do ra, de emwi ne emwi iran vbe a ye nọ. Kọ, ọ si ghi te si mwẹ, I na wẹ vbene ọ te ta wẹ, uwa wa sẹ odọ, uwa fo ne mwẹ. Ọ ma ghi fo ne mwẹ. Ẹn, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Vbe ẹvbo ebo a ghi ye ẹre na? Ẹvbo ebo wa mose. Ẹn, I ya ye egbe rran ruẹ. Ẹzẹ iran, uvbi ọkpa nọ, kevbe uwa ya kpa do mu rre. I ma rẹn egbe ọnii vbe khuọnmwi ọtẹn mwẹ, egbe wa wọ mwẹ. Egbe wa wọ mwẹ. E landlord rre, na wa ta igba erre, erre gbava, ọ na vbe gie orhu ọkpa rre ukpa. Emwi iran ghi rre vbe okiekie na, I tama ẹn wẹ ugba uhunmwu kina, I khian ghi na rhie igho nẹ. Okay. Eba rre vbe ebe gbe ruẹ evba. Gbe nọmba na ye otọ. 253 9780. Send $200 rre, wa rhie Western Union ya collect ẹre. La wo pay ne landlord o. Kọ, ihọn, I ra lu ẹre vbene uwa kha, gha ya ha sẹ owa nene, ọnii vbe la hin unu rre, ne ọ dekẹn vbọ ma fẹko ya rri evbare. Kọ, ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Ya ha ẹre. Wẹ ma emwi ne iran sẹtin o, mẹ vbe ka ta emwi ma wẹ dẹ ma wẹ, orho wa ma wẹ vbe rre isi na. Ẹhẹn, ọ ma, wa dẹ gbe phone mwẹ, wẹ sẹ, ọ ma, kọ ọ ma diẹ. Wẹ iran do, I da wa ke iwinna la owa na. Kọ, bye bye. Hey, my pikin, you know how much dem dey cut dollar now? I no know. I no sabi cut dollar. 100 dollar. 100 dollar. Oga, see your car. Thank you, my pikin. I bin forget. If your mama come, tell am say I don come phone, say I dey go house. Eh? Though I go come next week, my wife go still phone me. You hear? Greet am o. All right. Wo rere gha die owa. Ẹhẹn, Izawa, la, do tota. Iye uwa phone nodẹ, I ma ye ya tama uwa. Ọ wa gbe uwa, ọ gbe uwa. Iye ma gie na, ọ wa phone rre. Ọ ghi je o. Ọ wẹ ya wa ma, ọ gbe uwa na ẹ. Ọ wa ẹ gbe na o. Iwinna ni ẹ i mobọ iwinna vbe odọ na. Ọnii kan wẹ a? Abi? Ọnii kan wẹ. Irẹn ghi wẹ tailor vbe odọ abi, ọ ghi rre tomatoes vbe odọ. Ọnii ma kan wẹ iwinna, ọ ghi winna. Ah. Uvbi. A, ọgbọn ne uwẹ yi. Anyway, ọ wẹ ne wa reserve wa wẹ ne uwa, wẹ ya rẹrẹ ye emwi uwa. Ọ vbe ghi igho kherhe ye Western Union, wẹ ya so la. Deghẹ a gha gu wẹ rre wẹ miẹn ori, a zẹ ẹfẹn ne u do rhie igho, wa dẹ ẹkpo izẹ ghe ya do rhie owa. Who is that? A tu evba ni. Oh, who he is now, eh? I knew it. Wẹ fẹ ko la wa. You know, guy, here, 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 here. Hey, no, no, why, don't carry my sister in here. Here, take your money. Leave me alone. Anyway, igho ni, 2000 naira, ọ ya gberra igho wẹ. A bundle eha nọ, 500, 500 naira note nọ. That is 150,000. Igho wẹ 148,000 ẹre nọ. 2,000 nọ ne I ya nọ. Baba, wa miẹn. Wa ovbi. Mẹ ọre ovbi. Ọ ma igho mwẹ yi ya yi, u gha wọn sa nẹ. Ẹ, ọtẹn mwẹ giakpa. Ọ gie ma, ẹ, wa rrie. Ẹ, u ke tuẹ mẹ. Ọ gha rre. Ẹ, gie ma wẹ miẹn na. Ẹ do a ye gu ẹnu ẹ ya. Ẹ o, wẹ miẹn na, u ya je, ọ gie biẹ ba. Ya, la ro giakpa. Sabọ gun ẹdẹ otọ oha o. We'll soon leave this house, as a matter of fact. Ọmọ isi gha na mi baba, ọmọ isi gha. This house. Ẹ, ọgbọ ma ti wa bu ọbọ wa, ẹ, ẹ, wa ti a. Ye, ye, na gbọ ye. Ye ma rhe, igho rọ na ya ha sa nia. Eyi Osanobua ya mu na. Ọ wa bu ọbọ. Wẹ, Papa, ya sumọ. Ẹhẹn, u rere o. Ọmọ. Ẹ kpẹgbe. Okay. Wọn, o ye ghi ma. Iyo. Tọlọ. Iyo. Ẹyi mwẹ wa, dọla, dọla, ẹyi mwẹ wa, vbe ma so. Ọse nẹ, emwi ne uwẹ hia ya agbọn na khian. Ẹhẹn, lare. Ero mu mwẹ ne wa put the air condition room. Ẹ. Ẹ ka tama uwa dee na, wa jọ wa vbe la. Ẹ o, ọ ma lu ẹ o na. Go and do that quick. So tomorrow. Mẹ ho ru wẹ. U wa cooperate. U na cooperate, wẹ ghẹ problem. Ẹ, kugba kẹghẹ na miẹn gia, I will always make you happy. Why? I will always make you happy. So that is it. Ẹ, igho. Ẹ, igho ni igho rrọọ. Igho ni a lo wẹ, and since ọvbokhan kherhe khin, emwi ne ọ khẹke ne a vbe ya gba ogho ivbi mẹ, I vbe gba ogho. Ivbi ọtẹn. Ẹ, different person a miẹn, but ma a ku nẹ. Rhunmwuda rẹn wẹẹ, a vẹ otọ gha vẹ. So, vbenian, you know. Take your drink. Always. Yeah, cheers. Epa nuẹn do ya mwẹ gha gbe zagha. No, I'm ready to take good care of you. Wẹ miẹn vbene imẹ a ru wẹ, u surprise wa. I ma rẹn wa gha friend nọ wan gha rrie ẹre. You understand? I'm going to take care of you when you have to take care of you. Mẹ vbe owa. I have children almost as grown up as you are. Alright. Eh? And not only that, ọvbokhan imẹ vbe rre ẹvbo ebo. Edọla na imẹ wa fian, vbe ẹwẹ wa rre all the time. At least igbava uki. Mẹ, vbene uwẹ ye na, I don't mind. I give up to 20,000 for you in a month. Ee, ya wa lele wẹ deghẹ ọna. Cha sẹ nẹ a? Erriọ nọ, izozo nọ, izozo ẹko. Sokpan, wẹ wa fi werriẹ. Wẹ wa rrie agbọn. Ọna emwi ne Osanobua. Hey! Ogieva. Ne agbọn rhiẹnrhiẹn, ẹ i di ọda. Erriọ nọ. Evbare esi. Agbọn. Ukhu na nọ wa gba ẹre ya vbe otọ Nigeria. Ọ rẹ emwi la ne uwẹ wa rre nẹ vbene imẹ ghẹ na. Wẹ, iwinna Osanobua gha nẹ khin. Mẹ tobọ imẹ, I ma fi werriẹ. Agbọn na ye, ẹ i ye. Sokpan, kehie kehie ne uhunmwu na eni ne agbọn na ye, ọ de ye oha. Igho ọre I hẹ gbe ẹre. Ọtẹn mwẹ. Vbe ọ wa ya sunu wẹ na, igho vbe efe ne ọ wa sa kua na. Ototọ ẹ ma ghi mẹ. Wẹ na i vbe khin vbọ? Egbe, tọba mu. Tobọ mu. Lapita. Ẹyin ẹre suẹ. Uwa khian wẹ ne ẹdẹ ke corona na bẹghe wẹ. Ẹ ya bẹghe wẹ. Rhunmwuda igho erha a sẹtin dede nẹ na. Wa na bẹghe. I tama wẹ ẹghẹ ni wẹ gha rrie ohanmwẹ a rrie ẹvbo ebo. Avbe usun emwi ne ọ viọ gu mwẹ ke igho, ẹ na. Iye mẹ! Wa na ye. Uwẹ, ọvbokhan winna vbe odọ rhie igho guẹ ya rrie evbare vbe dia. Emwi a gualọ viọ guẹ, uwẹ do a wọ ji mẹ egbe. Agbọn na ye. Ọvbokhan rre odọ. Erriọ gele ta wẹ. Ẹ, agbọn na ye. Na miẹn okhuo rre erhuan. Ẹkun kọ wẹ, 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 wẹ. Ya wẹ, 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 wa. Ya wẹ. Agbọn na ye. Ufa ikpia. Ufa ikpia. Ufa ikpia, u ye nu ikpia. Agbọn na ye. Iye ọvbokhan ya fi owẹ ye otọ ẹvbo ebo, ya gbe otu ka, wa rhie igho gu uwa ẹbu, u rhie awa ye ẹkuẹ na. Agbọn na ye, iye. Na tama ta sẹ, danmwẹ ọ, danmwẹ ọ, u ye do, wẹ ye ẹvbo ebo. Iwinna bun ni ikhuo winna vbe odọ. Ẹ, ọ ghe nọ. Eso rrọọ nọ winna ugbo to wọn. Wọ mu ugbo ni. Eso rrọọ nọ ọkpọn ni ebo. Eso rrọọ nọ. Dọla, dọla, ẹyi mwẹ wa. Dọla o, dọla o, ẹyi mwẹ wa. Wa lẹ evbare. Dọvbo khọkhuo nọ na khin na yi. Avbe usun ibiẹka ikhuo ya ẹkpẹgbe ẹre nọ. Wẹ iyuẹ ghi rre owa, vbene iyuẹ na rre owa na, kevbe iran rrọọ khegbe, iran ma sẹtin wa rrọọ vberriọ na. Baba, ovbi amimi na. La, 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 ẹ ṣe gbọ. Baba, emwi ne uwa vbe ye ru na, ẹ ma o. Ọ ma, wa wa wẹ. Dọla, dọla, ẹyi mwẹ wa. Dọla o, dọla o, ẹyi mwẹ wa. Dọla, dọla, ẹyi mwẹ wa, ebe ma so. Want the one that reminds me for yourself. I prefer handmade cards. You prefer handmade cards? These are direction for handmade cards, and we have wonderful handmade cards here. We have one of 750, 600, 2000, 500, 1500, 250, 400, 5000, and 2000. You prefer this one? Then you pick your wedding square. Yeah, we do them. So which one do you prefer? We have the better cards here. You want to choose the weddings. Ọse nẹ, emwi ne uwẹ khian ya agbọn na khian, ba mwẹ igho, u gha ru emwi awa. U na gie ọvbokhan Italy ne ọ ya khin igho gua o. Iwinna igbiraja ne a na miẹn dọla o, ne u ya de viẹ boot kevbe gedege, ne u ya gha zagada bu o, ne u gha mwẹ ọdakha o, uwẹ bu iwa ruẹ o, ọse mwẹ o. Dọla, ẹi mwẹ awa. Erriọ emwa so khare, erriọ emwa so khare. Dọla, ẹi mwẹ awa. Erriọ emwa so khare, erriọ emwa so khare. Dọla, Iye mwẹ, ọ ma understand, ọkpẹ ni ke gu wẹ guan sin. Wẹ, egbe wẹ na, vbene wa ye na, you no fit, ma understand. Wa miẹn kue mẹ, ma understand. Wẹ. Wa ro die emwi. Ẹmwẹ ne uwẹ wa tuẹn sẹ na, vbene uwa kere sẹ na. Ẹmwẹ wẹ wa ye mẹ, vbene u kere sẹ na, wẹ mẹ gho. A tama wẹ, mudia, mudia, a tama wẹ vberriọ. Wẹ, a i te rriọ na fo a? Wa i te rriọ na fo, eh? Wẹ. A i de ta igho ni gie wọ. Iye mwẹ, vbene uwẹ wa ghi mẹ sẹ na, a ya gie mẹ ru vbene imẹ ye na, eh? Wẹ, mẹ ọkpa, iye mwẹ ke a rre Europe, iye mwẹ vbe rre Europe nian. Mẹ ọkpa ọ ke a rre Europe, mẹ ọkpa ọmọ okpia ne ọ biẹ ye owa. Ma understand mwẹ. Ọtẹn mwẹ nọkpa, ọmọ okhuo ẹre nọ. Ọ wa di mẹ vbe imẹ a miẹn vbene ọ ya mu egbe hẹ. Eh? Ọ khẹke ne uwẹ wẹ a miẹn uwu egbe vberriọ. Ne egbe wẹ miẹn ke na fi. Wa miẹn ọtẹn mwẹ ni sẹ, ọ wa shine. Ma understand mwẹ. Ẹ kha be, trouser, jeans wẹ wa jọ wa gbalẹ boot. Ẹ kevbe T-shirt, ẹ kha be. Ẹhẹn. Ṣé ọ mu egbe vberriọ ni? Ẹhẹn. So, ọmọ okpia ọkpa ni ju ẹn. Ah, emwi a wa su wọ obọ o. Ah, ka bọ na, imẹ ye wẹ sa yin nọ vbene a ye ko wa kẹ. Eh? Imẹ ye, wẹ ta wẹ, wẹ wa miẹn kue mẹ. Ah, I wa wẹ nẹ, wẹ, a wẹ tu wẹ, wẹ mẹ ọmọ wẹ ya. A wẹ tu wẹ ni gu wẹ ya wa, wa ka bọ wẹ. Wa wẹ nẹ. Okay, gia wa suẹn na, gia wa rrie matter. Ah. Ma understand. Gia wa rrie matter. Gia wa rrie matter. Ah. But I too like ice cream. Ah, ẹ wo. I like ice cream. But issue mẹ viẹ miẹn. Okay. Ọmọ, Western Union mẹ ke wa dee na, ya, but ya wa so dọghe. Ya wa so dọghe, ọmọ, luggage ọkpa sọn. Okay, ke wẹ understand na. Ah. Luggage ọkpa wa si mẹ obọ. Ah, ah. Emwi ne ọ kua wa si mẹ obọ na, ah, that kind thing na. Mẹ a vbe ye style a tama irẹn na. Wẹ, man, wẹ wa, I da wa wẹ na. Okpe ju a ku. Ọ wa kue na, ọ. Ọ wa kue. Why should she? Eh? Come, my dear. Ọkpẹ ni ke wa rinmwian sin. Ẹẹn, wẹ vbe a phone vbe odọ. Koyọ, koyọ. Ahan. Ahan. Yes, ye ya ye ibiẹka na, o vbe ya ta. Emwi ya fẹ ne ibiẹka tama mwa, a ya ye. Ẹ o, ohan, wẹ miẹn ehe ọkpẹ ne uwẹ kpa vbe dia nẹ, a? Egbe mwẹ egbe ne u kan ẹre. Ọ ma, ọ ma. Ihọn ni. Ẹ wa, lao, lao, lao. Ẹ rre. Wa i do. Ihọn ni, iye wẹ, iye wẹ, iye wẹ, ya wa zẹ hia obọ. Ẹhẹn. Okay. $5,000. A wẹ ya ye ẹkẹn wa. Ya wẹ ya bọ owa ni, ima na rre rrọọ ra, ẹ vbe ye mẹ. Ro na. Ya sẹ owa, ya gbe, ya gbe.